Hello, nabon un ka YouTube channel a nabon un salam kahin pe. Tuni hi ga kihoulimpi diu chu hile Gollhang Malsom ahi in na. Chuban ama hi YouTube channel jong anei hin, Kadam Lai Ni kiti ahi in na. Chu ama ka kihoupi nom chu imacha dang hipon. A YouTube ma hi subscriber ijat anei em, chuban le ijat jat sub mu tam chong chu aman kahin doh ding te aman ahin sei ding tin chu jouse chu ol ol a hin kidoh khom diu hin tin tuhin ama hi neokhat introduction kiti le ama le ama hung kibol te ding hen lang chuban le neo neo chu kong che lha lha diu ahi. Ka kipah e. Ka min chu hile loipan sei tan, ka min chu kisei da tan tin. Tu tadi a hi kei hi government employee ti di kahi jengin. Hilai masanga chun phai a gal kipat til a chu phai a hi kana um hin di, secretary na khona kana toh hin. Gal ahung um phat na chu tua hi Pherzawl District a hi DC office a khu na katoh hi. Chule katohna department min hi hi a le Ministry of Electronics and IT. Chia hi scientific officer na katoh hi. Kipa um e. Ale, YouTube nahin bol hi na. Iti kum a nahin bol ham, ahilou le ipi lunggel nanei a YouTube hi nahin bol ham, chuchu neokhat hin seipeh o. YouTube kahin bol lona jeh pen chu imadang ahipoi. Eiho lah a tu kikal a, tu chung gal ahung soh a chu hilang GMFDI mun a thilsoh pa hi kana chena a khu thil kana toh kha ho khu ken lamdang kana sa in, kidang kana sa in na. Masanga chu tabang thilsoh ho hi het jong kana het kha lou, tah jong kana tahsan lou thil ahi in. Hijeh a hi ken jong hin thilsoh pa hi inam pumpi uva dinga thilpha soh hinte, tia chu ana gel a, tin le chun mi ho hin athilsoh pa hi, adihchet pa hi heleu, hethei leu, ti hi kadeisah jeh a chu content ho kana sem sem a ahile, hichan hi kahin gei ahi. Ka kho dinga sum mu tam loi hin na. Ga sei dinga chun exact vang kasei lou ding, 70, 80 K lang hi amu hin na, chi thu a kong kihoulim hon len ten ma hi ipi content sem ham, ipi lamkai a achepi ham ti chu, neokhat ama dohna ga nei ta diu tiu na, chi chu mi jouse jong het nom ding kata chi chu, ama hi tulai dinga hi, ga kisei mai le, ache mama jeng nu chin khulam te video ho ama hin aga che, aga kap ji hin a, chi ho thu neo neo hi ga kihoulimpi nin chun, ama hin interview neokhat hung kibol in tin, chuteng le, itobang content sem ham chong chu ga aman hin sei peh peh le phante. Ka kipah e, loipa chibai ga bol te khat ve. Loi hijongle chibai ga bol chu tulai eiho society a chena lhungpi ahin. Khat, tu chung, kei hin Kadam Lai Ni channel kiti hi ningkum a chu kana pat ahin na. Ningkum a chu gal ahung kipat til a chu phai a kana um hin, ahile phai a ka um jou a chu, khat phai a kona chu na hung kijam doh a, gal a pat a chu thu le la eiho langa, hilanga, GMFDI mun a khu thilsoh ho khu gal a pat a ana kija ji hin. Hilai chu ana kitahsan behseh ji lou. Athu le la, gal hung ding ana kisei ho chu ana kitahsan lou. Totna pouva ana kila ji, ana kinuisat ji hin ahile. Mizoram langa pat a kahin vel a, ikho hi gal hung um jou April tarik 10. Tarik 10 vel a kahung lhun ahin. Kahung lhun jou a chu chulai a khun Lhagao Theng in houlhacha ho vilna anei ding ahin, ahilou le nam lamkai ho vilna anei ding ahi ti chan gei a chu thu le la ana kija ja jeng. Kei jong chun kaloi ho toh gache uving katin khatvei gakivel a hin itobang mong ham ta chu kana che hin. Kana che na hile ken jong kidang kasa in thil lhung ho chu. Kei hin thengtah sei dinga chu masanga chu Pathen jong umlou, Lhagao jong umlou, doi le kao ho jong khu thilha hilou, mihem. Ama psychology boi dan a kana gel ahin na. Hitobanga boi a kana gel lai tah chu hilai mun a thilsoh kave na hile. Atua kijampa khu, akijampa khu ama hitalouvin, Lhagao khat vang chu alun in, chule Lhagao khun Pathen thu ho phatecha ahil uvin thu le la ahil ho khu. Ase mong mong lou hi khu kahin mudoh a khu kipat a khu. Ipi ham khat vang chu um e ti kana mu hin, chua phat a kei jong kana gel, kana che che ji na hile. A content ho thu le la kisei ho khu. Eiho nampi sunga dinga thilse kisei kamu behseh pon ahile. Khat le ni beh na phatchompi kha le tia chu na. A content ho khu kahin ladoh ji a, mipi mu dinga chu kei jong chun kana bol ahin. Hita chu kana bol ahile, abul langa chu a view jong chu tam ngai lou, 50 60 ho bou ana hi jin. Ahile, a view 50 60 ho jong chu tam ana kisa hin chulai a chu. Ei chun kidang, YouTube channel jong ana kibol kha lou. A content ho jong chu, amahon hilanga ana bol ji ho khu hi ahile, pung kah thum pung kah li ho ana hi ji chu. Ahile chu khu, a thu poimo mo khu min amu ji lou diu, ahet chet lou diu ahi phat na khu ka gel gel ahile, mipi ho khat le ni pen ahin hetdoh thei uva, thutah, thudih um thei, um pa khu na. Khat hetkhelna um louna ding ti deu dan ahi. Mipi hi campaign kahin bol a, amuna thei dinga chu kei content chu kahin sem jia, kahin upload ji le, ol ol a hung che a. Hapta khat, hapta ni jou a hi, kidang tah jan khat na hi, khat view hi 8000, 9000 hung lhing pan hita chu. Chua pat na chu kei jong chu kei le kei chu kahung thanop deu deu. Kahin bol bol. Ahile kahin bol a hi kei hin chomkhat hi hai di tam kana ti hin thengtah sei dinga chu. Hai ding kana ti hin na. Ajeh chu a content hi jo phat le, hilanga ho khun hin jada kha uvin te, ahilou ahile, amaho a video view ho hung lhom hen lang le boi khan te ti ho chu kana gel in. Ahivanga ka kigel gel a le Pathen in ka lungthim sunga natoh hin tin na. Kibol in tin sum le pai ho kimu ma hile amaho kipe tan te ti chu kana kigel a. Ken jong amaho alternate dan a chu kana bol a, hita chu kahin bol bol a le, hichan hi hung gei hi e. Kipa um e na. Chuban le, mi nong het nom ni hin na. Ama hi ga kisei le, mi tom ngai jong hin, chuban le, ama hi Pathen langa hung pia kipe jou hin na. Ni langa chu sei tan na. Ama hin Pathen hi ana tahsan lou, ajeh chu ama hi ga kiti le, Pathen hi aum poi ana ti hin na hinla. Langa khu nutin khulam te na hung che a pat na ama in, Pathen ahin kimudoh in, chua pat na chun ama jong hin hoitah in, kikhopna ho ahilou le hoitah in lhagao langa ana kimangcha in na ama jong kipapi um in. Chuban le ama hi service nei jong hi kit in na. Ana toh ana thamna vang Pathen in phatthei boh jing pen tin. Chusanga hoi jo ang content hin sem jing ding in, jong kiti uvin. Chuban le tua nang na sei dan tu, tua ni, YouTube sum pen hi ga kiti le, nangin langa khu donate bol ding ti in na. Cha donate bol dinga khu um dan chu, ipi jeh pen tah ma nangin langa khu donate na bol khu ham chong chu, neo khat mipi ni het nom ding chong chu, in seipeh tha le kipa um inte. Kipa um e, khat. Hilai mun khu akisei jin ama genthei chaga ting le mitcho elbai ho nasatah a, ngailutna neitah a ana vetkolna mun ahin, ahile, kaven ahile, en jong kithopina thei thei dinga chun, jakhat jani chu ana kithopi ji nai. Ahinla, kaven ahile, themkhat vang chu, khat YouTube a sum hung lut ho chu kaven ahile, nikhat a hung lut ho chu kaven ahile, khat, chi, ahung kikhol khol in ahile, tam kahin sah thim hiu hu phat na kei jong chun, chi hi vang chu, keima kachangseh a dinga kamanchah sangin, amaho, hilanga genthei chaga ho ahilou ahile, mitcho elbai ho khu contribute kibol le phatchompi diu katahsan in. Ting le, kingailut, nasatah a kingailutna mun kiti le, Pathen a kona ngailutna dihtah pa kiphonna mun ahi jeh a chu ken jong kagel ahile na. Chulai khun, contribute kakibol hen tia chu kakigel a, ta chu contribute bol hen kakigel ahi. Kipa um e. Ti chu ama hin langa khu mitcho elbai ahilou le, achat thei lou. Ding doh a ama hin cho dinga chu contribute bol hen na. Eiho hin ga kisei le, midang tamtah hin, kei kahin, ahilou midang tamtah hung hin. YouTube sum hi mu teng le, kimo ne chai ji hin na. Hinla ama hin, YouTube sum hin ne chai lou, ama hin, man na didol ta, genthei hahsa ho panpina anei ngal di, anei ngal hin na. Ama chung in kipa thu kong sei in. Chuban le, ama hi gollhang hung hi nalai in, officer khat hung hi nalai in na. Ama hi mi tom ngai. Chuban le, khosunga hung hi ama hi, natoh li te la kipan neng na. Langa khu cheu te ati vang le. Ama hi gari han tol a, hita hi, mi genthei chaga lunga lungset hin na ama hin. Jia ama hung hin, channel hi khangtou ahin. Chuban le ama hi kadoh nom chu, tua lai a na chena khun na. Henge, thil jat jat ahilou le, ipi ham langa gal um di ho ahilou le, ipi ham, langa hi, ipi ham mi lhagao mang khat na. Lhagao mang khat amahon, aga ei khat dan ve, neo khat nin ga hil chin deu leu chun na kati dan chu. Langa khu iti ti dam, thuphonna hung um jing, thuphonna chu henge, mi nong ave tam in tin hi jong le. Chu khun dangin, ika, lhagao a kona thu, lhagao hung hi ga kisei le, lhagao phalou um in na, lhagao bo um in, ti hung chu, chia chu na, langa khu kiphong hi, lhagao dihtah mo mo he ti chu, na sei ngam em ipi ham ti hung chu, nei ga seipeh uvo. Henge, Lhagao thu kiti phat le vang chu koimacha amu thei akium chom poi na. Bible a jong kijih ahin thengtah sei dinga chu lhagao kiti chu aga vet angai e kiti chu. Lhagao kiti chu khat Bible a khu lhagao ni nunung lang le lhagao chu ajat jat hung pot ding hin hijongle hiche chu aga na vet diu na. A Bible seidan chen vang kasei thei poi hijongle kisim ahin kihe thei ahi na, kisei pa chu ipi meaning ham. A meaning khu ipi ham ti ahile, ni nunung lang le lhagao chu ajat jat hung pot ding hin, hiche chu adih jong um ding, adih lou jong um ding tina ahi chu. Lhagao in jong thu phong pon te jong kiti lou, na, phong in te jong kiti lou, ahivanga chu hetsahna khat vang chu ipi ham ti ahile, clue khat kipe chu. Clue khat eikipe chu ipi ham ti ahile, lhagao in na atoh ding hin, lhagao in jong mihem chunga na atoh ding ti chu kisei chu na. Ahile, lhagao chu aga vet ding kiti ahi ahile. Chulai mun na kaga chena khu aga hi kaven ahile, aga khu ase mong mong apot poi na. Ase apot na ti am le vang kahe tapoi, iti amu a apot asah u am kahe poi na. Lhagao vang chu anatoh khu kaven ahile, khat kingailutna dihtah vang chu hilai khun kamu e. Nuchin kholam vang khu adem nom hon adem ni na, adem na diu jat jat asem uve. Tekahna banga chu khutse bi a pat thilha nodoh e ti loi po ana um uvin na. Khutse bi a chu thilha kinodoh kiti chu en khe khalou chu, ipu ipa khanga koiman khe khalou, ahivanga chu adem nom hon ahin suhto uva hitia chu adem jeng u ahi. Hiteng le Jantar Mantar khat atin ama khun doi le ai ho, teng le Meitei hon, Maibi Maiba hon ta abuhsah u chao chao ho bang khu asuhlhah ji chu. Chujong khu asuhlhah ding khu aman direct a force a asuhlhah lou chu. Abutpa khun aphal hinam na, akhul chi lou a teng le chun, hilanga abutsah ho, anu le apa ho chun aphal hinam, phatecha kihouto a teng chun asutpi uva, Pathen mina asuhlhah jiu. Ahile Pathen mina na kitohna mun asuhlhah ho khu iti dem kit uvam ti ahile, ama hin doi le ai bol, doi le ai practice bol lou ho chun hitabang Jantar Mantar a asut thei poi ta adem kit u ahi chu. Ahile kei kalungkham chu Pathen mina na kitohna mun, Pathen mina chu doi le ai kisut thei lou ham na ka question nom khat chu. Hitabang ho lunggel ahin nei uva hi, kei kagel ahile, kalungkham in eiho society hi kidemna ding bou bou a lunggel anei uva ahile, asetna ding pa bou avet phat uva hi, a positive side dang amu thei lou ahitai, na inam sunga hi. Ahile, chulai lhagao khu adih e katina pen pa vang ken thengtah sei dinga chu, dih kasahna pen pa vang chu, aga ho kaven ahile, ase um poi. Hinge, kala dunga chun, eiho, chi le nam kikah lai khat le ni jeh a chun khat iti ti ding ham. Thudih apotna dinga chu kinel kibou ta, tamna khat le ni um kha ji nai. Na, ahivangin, kinelna ho chu hile, normal hi eiho lah chu, topic khat na chu kinel soh kei tabang hi na. Issue chu trending khat aumin, GMFDI a trending phat aumin, teng le, Paoneo ho loi issue, Paolin ho loi issue, namna chu, Kimi ho loi issue, ahilou, Vahsi ho loi issue. Issue hi jat jat na hi mi kinel soh kei hi e. GMFDI a chu kinel hi e. Chi jeh a chu, ase ti ding hipoi na, thutah potna dinga chu kinel ahin, ahile, ahin vang chu, ken vang chu, aga vang chu, ase apot poi ti hi ken kachepi hi e. Pao me na nin hilchen jin. Tuin kaga doh nung e, mi tamtah pin Churachandpur lang hi asei sei jeng un na. Churachandpur ten gal na kap pouvin, GMFDI a khun gal na kap jou ve ti un na. Mi tamtah pin eisei jeng jong chu, mipi ga hetthemna dinga chu, naga sei hilchen thei, naga hilchen thei ham. Gal kap iti ahile vang chu eiho loi sei diu hi behseh pon na. Hihi alamkai lubo ho amahon min abon chu kei a plan anei soh kei u hi. Amipi hin ima jouse imo ngal lel jiuvin. Eima ho thahatna galmi ho kapchai ding, Moirang Chandel lha kap ding tia lung igel jiuvin na. Hitabang thil ho hi eiho hin iti ti ding ham, khat ip lel ji na, ngal lel ji a chu tabang plan inei u hin. Ga ve tau ngo, hilai muna i galmi teu hi kaga ven hile, keima mimal gel dan hi ana. Keima mimal gel dan a vang chu galmi teu hin alungthim u khu ipi ham ti ahile, Kuki ho sese deldoh ding, deljam ding ti lunggel anei u hin na. Ahile, eiho tup le doi chu ipi ham ti ahile, eiho chenna bou bou vetkol ding, protection bol ding kiti hin ichepi u hi. Meitei ho phaichan gono hite ti plan kinei lou hi chu. Ahile, hitabang la chu, amaho chun alungthim u chu ipi ham ti del, suhchimit ding, delchai ding ti lunggel anei uva chu, atohgon u chu ajo lou tina ta chu tua hi. Eiho jong hin itohgon u chu ipi ham ti ahile, protection kibol ding, iki protect jou hila na. Henge, kala dunga chun, khat, May lha dung. May lha ho a vang chu ichan gei ham khat vang chu Sugnu lang le mun dang dang a vang chu ina lel tho ve. Thengtah sei dinga chu na. Hijong chu ol ol a iban lo tau hila. Meitei ho cheng dan lou pi uva na. Eiho gam chu eiho a tho tho hin. Hichu hin, hichu hi ahile. Meitei ho chu Moirang chan gadel jong leu hen. Meitei ho ga khat ga del u tin ga hal chai jong le hon, Bishnupur in ahop thotho hin na. Hichu amaho gam hi thotho ding, itiham khan separate kimu jong le. Eiho gam chu hoilai chan ham tia le Kangvai chan chu. Kangvai chan chu anoi lang ga hal u tin ga del ha jong le hen, i meichang pamai bep seu kimo thi thi ding na. Keima gel dan hi kati. I lamkai hon i kigel lam vang kahe poi. I kap lou jeh u chu na. Ahile tiang le chun i khat. Hitia chu i ga kap u a, meichang pamai i ga kap u a, i ga thi diu, amaho jong thi diu, hijong le atu i tun nom lou chu. Tekahna bang a chun Moirang chan chu ka gam ahi kiti hen lang, Moirang chan chu ka kidel suk hen lang na. Ka kikap, ka kilu le vang chu, henge, i kap man um chu. Tua chu i kap man um lou ding hi na, chijeh chu lamkai ho hi, ken vang chu ching kasei in. Hitabang amahon agel uva, attack system chepi behseh lou defend ahin bol uva, hichan geiya hi i gam u aven jou hi, ken vang kapachatna sangtah kabol e. Chukit le, ken vang chu thil khat kamu khat aum in chulai ahi. Hiche lai lhagao thuphon khun ipi asei em tia ahile na. Lhagao khun napu napa teu gal ana bol dan a nabol uva ahile, nangho dinga thisan naisan potna bou hiding ahi ati chu. Ipi ati ham tia ahile, napu napa ho banga attack system na, attack naga bol uva, nagalmi teu naga kap uva le nathi thi diu ahi tina tabang chu. Ahin vang amahon ahin kap uva ahile, phatecha kapanpi ati chu. Chuti ahile, chuchu lamkai hon ahet uvin ding kati a na. Hijeh chu attack system achepi be lou chu, lamkai hon. Ahile, even ahile, example a hung chu iga ve ding thei chu la. Khat, Jiribam lang hihen lang, Phailengmol lang hilang, hoi lang hijongle. Attack ibol popo uva le, mi 10 cheng ithiu, mi nga cheng ithiu, mi li cheng ithiu chu. Ahivanga amahon attack ahin bol phat phat u le, amaho thi thi jeng chu. Na, hiche ho hi mu thei chu. Lhagao in thu eihil pau hi toh, atahsoh pa hi relate bol thei angai e. Aphat vang chu sot deu ji nante na, ahivanga chu relate bol ji angai e ti chu. Ken kachepi e. Chu hi keihon jong relate kaga bol thei nahi le ken jong chun, hijeh a katahsan hi adet cheh e, ti pa kasei nom e. Kipa um e na, tunia chu mo a, ipi ham, kaga kihoulim maimai hon in na. Ajeh chu phat ong dang behseh hi aman jong anei ji pon, chuban le, en jong ana kimu ji pon, hijeh a chu kimuto petpet ha neo khat jong nei ipi ham, mi lai khat, in khat a vang hoi tan bol thei jong le, natong kit jiu chun, natoh puma hi kahung kihoulimpi in tin, Social work. Social work puma kahung kihoupi hin na. Chuin kasei khel jong nong um mai thei na, mihem hina chun sei khel chu hung um te hin. Kasei khel um a le nei kingaidam masat diu hin tin. Tunia chomcha khat lima ga kihoulim u chu chan chu hin tin. Phat dang kit a keini jong kihoulimna phat khat mu a le changa, tua hoilai lai, iti ti ham chu kahung kihoulim kit hon din tin. Abul a pat a atop chan a ina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahung seiyin. Tuna din video hi chan hin chai tang katin keini jong. Phat dang kit a video na kimuto khom kit ta to. Kipa e.